Selamat betemu baru kitai bala peninga ba ruai Kumang Channel. Nyadi penatai aku baka selama, aku tu deka mai ke kitai tampung jerita dendam. Ba tusun keenam. Tang sebedau nya, aram kitai sama bela mending ke dulu video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Kitai berengkah ba pengingat ke lama. Bara dendam ba ati ulih nukar runding siku-siku kitai mensia. Orang ti mereti sekelip aja mata aja ulih bebali nyadi mensia ti pemadu jai. Lebuh bara dendam udah beraja ba ati, dia kitai enda ulih agi ngatur runding diri empu. Ngujungka kitai enda sedarka ulih diri. Ruh ti jai iya nya Sitan enggau chukup mudah nguingka singkang kaki kitai nuju jalai ti petang. Tang nyema kitai tepawah enda teaturka akal ti bisi, akal ti meruan. Salah sapa lebuh semua nya nyadi. Taja pia, kitai pechaya nadai siku entara kitai ka nerima nasib ke jai ba dunya injau tu. Nadai sapa minta diri idup ba jalai ke salah. Tum nyau rerigang mansang ngagai Liman. Iya nemu Udin ba sepiak Liman baka ke udah sedia ka nulung Liman. Tang, Tum mimit penda takut ke Udin. Setakat Udin ti tajat nya enda ngasuh ati Tum ngeri. Lengan Tum nyau asai ke gegetar. Empa pengelama udah enda ngereja ke Liman. Kira enda datai sesingkang takah antara iya enggau Liman. Baru ka ngenggam penumbuk ti deka dituju iya ngagai mua Liman. Dia deh Tum nyau nyerauh nyepi perut iya nyau lain asai. Ninga nyawa Tum bangat nginggar nya nyerauh bala bala sida bela tegepang. Berayun, Jali enggau Ranggau lalu laju nuju Tum ti benung bepegai ba ke perut iya. Datai nyemek endur Tum, dia sida tiga bela tekenyit meda gelung perut Tum nyau pansut ari perut. Bela pepesap mata sida tiga. Pia mega Udin chukup enda nyangka Liman ngaga ulah ti enda kala dijangka iya. Liman empu nyau surut berapa singkang ke belakang. Ati ti kesal tekala nya ngerasuk ba kandang dada. Penakut enda ulih dikesema ngena leka jaku lebuh ke meda Tum tegalik rebah ke tanah enggau mata ti tebuka. Belubah-lubah Tum ngabiska seput ba mua sida lima. Apu! Jelu dek Liman. Antu dek nya. Dek udah munuh menyadi aku. Pia ke Berayun lalu ngerampas lungga ke ba jari Liman. Bedau sempat Liman deka ngelarika diri sepengudah meda lungga ba jari iya dirampas Berayun. Dia deh Berayun dulu ngunjam ke leka mata lungga ti naka iya penajam nuju dada Liman lalu nutuk senutuk perut Liman. Darah nyau nyembur pansut ari tubuh Liman. Udin ti sepiak Liman enda sempat deka ngerampas lungga ari Berayun laban tubuh iya udah dulu diperekuhka Ranggau. Liman udah nadai daya agi, perening mata makin petang sepetang, pengering ba tubuh makin ngenyauhka diri ari iya. Semengat berasai ngemansutka diri ari tubuh sebedau kulit mata tutup belama iya. Siti-siti pengingat maya ke agi idup ayan. Pait manis ngidup kediri ba dunya injau udah diasai ke semua. Maya seput udah datai ba ujung nya baru Liman mereti ke siti pekara ti semampai ngeregau runding iya ngelama tu. Adil chukup adil. Adil meh atur Petara ti pemadu bekuasa. Sepengudah tu, nadai agi pemerinsa ngundang iya baka selama. Terima kasih Tuai udah nyaga aku ngelama tu. Mina Petara ulih malas pemanah enggau pemanah nuan enggau aku sekumbang ke diau ba dunya injau tu. Mata Udin ti berai nya meh kepenudi dipeda Liman sebedau ngesuh ke seput ti kepenudi ari kandang dada. Ari nuan aku datai ngagai nuan mega aku pulai. Diatu bala peninga kitai mindah ngagai kemaya hari diatu. Sepengudah tembu makai, Udin lalu ngenudukka diri ba bangku luar bilik. Baka selama, sebatang insap endang mesti tetiap kali udah makai. Malam tu, enda baka malam ti bukai. Ba 20 taun ke udah, ba hari bulan ke sama, Udin ngasaika ati iya baka dientun orang penapai inat. Pengingat lama nyerang nandang ba genap kandang dada. Maya ingat baru semua penyadi ti suba, semina ai mata ti neritik naya ngemasahka kuyu. Enti nyema semua utai ulih ditikau pulai, asap insap dikesuh ku Udin sambil ngarap ulih datai ba atas langit. 20 taun ke udah, agi terang endar ayan ba mata Udin. Baka ni siku nembiak patu balu ti diambu iya ke menyadi, diambi nyawa ba mua mata iya. Agi terang baka ni berayun, jali enggau ranggau ngererak semua perengka tubuh nembiak nya. Lalu siti-siti dibuai ngagai ai. Ngujungka nadai siti ditemu agi. Larat ditabanka ai sungai. Liman, kasih nuan menyadi. Pemarai nuan enda baka orang bukai. Nuan nadai bekubur nyadika tanda udah ngejang ari dunya inyau tu. Enti baka bisi, nyau meh aku ngabas nuan ninting hari. Nyau enda berasai, nyau makin neritik ai mata Udin ngenang nasib Liman. Ketegal semua nya meh Udin lalu ngelenyauka diri ari semua. Iya pegi jauh ngagai menua bukai. Siti menua ke nadai sapa ngelala iya. Udin, beribut ari tu. Enda tama ke bilik dek. Enda lama agi ka ujan gaya hari nya, pia ku Alex madah ngagai Udin ti benung duduk ba luar. Udin merening dada langit ti terentang nadai besempadan. Enggau ati ti semadi, Udin nyingkang ke kaki iya masuk ke bilik. Datai ba bilik, Udin meda Alec udah duduk manah ba bangku panjai. Ba ati, Udin ulih eh udah ulih melaba Alec bisi utai ka ditanya ba iya. Lain aja gaya nuan nya Alex, baka ke bisi utai deka ditanya ngagai aku. Pia ko Udin lalu ngenuduk kediri ngimai Alex. Dalam kandang lima minit, Udin enggau Alex sama bela enda mengkeretik. Runding terebai ke bukai enda temu kini penunga. Malam ti petang ti gayam, semina bisi bunyi ribut nandaka hari deka ujan enda lama agi. Ulih aku nemu, nama utai ditanya Ryan ngagai nuan maya ke ba dalam bilik opis tadi? Pia ku Alex ngepunka randau. Mata iya disengaja merening tajam ngagai anak mata Udin. Lalu udah nya, tuchum ayan ba mua Alex. Sebedau Udin nyaut tanya Alex, runding iya beputar laju ngagai berapa jam ti udah lalu. Nguji ngiga ngiga baka ni Alex tau tak nemu iya betemu enggau Tuan Ryan pagi tadi. Lapa deh Udin? Bisi utai ti enda sepatut iya ditemu aku kah? Sekali agi Alex nanya sambil mata iya tetap tajam merening anak mata Udin. Ngasai kediri anak besabung mata enggau Alex, Udin lalu nguing kepala iya ke bukai. Berapa taun sepengudah Liman ti diambu iya ke menyadi parai enda bekubur enggau sepengudah iya ngelenyau kediri ari menua asal, Udin lalu ngambi pemutus dia mendam ba siti menua ngalih ke sepiak sempadan. Ba dia, Udin belajar sekeda sekeda penemu ari siku orang tuai menua nya. Betaun-taun Udin ngenati kediri ari genturung mensia mayuh tegal deka ngambi penemu ari orang tuai nya. Bebaikka dendam, pemenchi, enggau niat ti enda manah sereta ati chukup trauma. Tiga kes bunuh dalam kandang sebulan lalu ketiga-tiga orang ke parai dibunuh nya endang orang ke rapat enggau Tuan Paul. Tuan Paul betanya ba dalam ati diri, Sapa ti ngempu pengawa? Sapa ti bangat berani ngiga pemedis dulu bekachauka iya? Ngelama tu, nadai siku orang berani ngaga ulah enggau iya. Indah ke besabung mata enggau iya deh orang enda berani. Tang diatu, tiga kes bunuh ti besangkut paut enggau bala iya chukup ngasuh ati iya berasai enda lantang. Puas iya berunding kediri, tang tetap enda tetemuka kelai sapa ti ngempu pengawa nya. Ketegal pengirau ba ati, dia Tuan Paul ngangauka Jali bekereja enggau iya, lalu ngangkat Jali nyadi siku orang ti bekuasa ba ladang iya nya. Sama tanggungpengawa enggau anak tuai iya ke benama Ryan. Sebedau nya, Jali bekereja enggau orang bukai. Tang, tegal peminta ari Tuan Paul petunggal iya empu, dia Jali setuju deka bekereja enggau Tuan Paul. Ke bendar, tuju Tuan Paul ngangauka Jali gawa enggau iya laban deka ngasuh Jali nasat sapa ti ngempu pengawa nya. Tambah mega, Jali empu endang deka begiga orang ti munuh bala betunggal. Pintu bilik Ryan diketuk orang ari ruang. Taja enda dipeda sapa ke ngetuk pintu bilik nya, tang Ryan ulih melaba ke nya Udin. Sepengudah Ryan ngelalu ke orang nya tama, endang amat baka ke disangka iya, mua Udin dijengur ba mua pintu. Nama kebuah nuan ngangau ke aku tama upih deh tuan? Pia ku Udin enda sabar ka nemu kebuah Ryan ngangau ke iya tama ngagai upis. Ngelama tu, endang jarang Ryan bekangau ke bala pekereja betemu enggau iya ba dalam opis enti nadai kebuah ke berat. Tang sehari tu, enda nemu nama kebuah Ryan ngangau ke Udin betemu enggau iya. Pekara nya ti ngasuh ati Udin berasai bangat enda lantang. Duduk dulu Udin, pia ko Ryan nunjuk ngagai Udin. Siti bangku panjai ngimbai pintu. Enda semadi asai ati Udin ka duduk ba sofa ti ngemanah nya. Ngenang ke tubuh diri ke udah latak laban pengawa. Tang ngira nya perintah ari Tuan Ryan ti nyadi bos iya ka pe enda titih ka aja meh. Udah bela sama duduk, Udin ba sofa ke panjai lalu Ryan ba sofa ke endang ungkup tubuh siko. Dia Ryan dulu nyua ke Udin sebatang insap. Bisi asai ka bisi asai malu ga ba ati Udin diberi Ryan insap. Tang sepengudah insap nya dulu ditungkun ke Ryan. Enggai nyadi enda ga ambi aja meh. Lain macham aja bos aku tu sehari tu, pia ku Udin bejaku dalam ati. Ba maya umur iya nyau manggai 50 taun, Udin endang ulih macha nama utai ti benung nyadi. Pengalaman pengidup ngajar iya macha ulah siku-siku orang ti beserimbai pendiau enggau iya. Tambah mega, sekumbang ke diau betaun ba menua orang lalu bisi belajar sekeda penemu. Dia deh Udin mudah nemu macha runding siku-siku mensia. Beketu iya Udin. Lama nuan ngelenyau kediri ari menua kitai tu. Aku mega selalu beratika nuan. Gaya nuan baka orang ke ukai ngempu menua tu. Nyangka orang bukai enda ingatka sapa nuan, tang ba aku. Aku tetap ngelala nuan taja pen nyau 20 taun nuan udah enda nyenguk menua diri. Baru diatu nuan nemu mulai kediri kitu. Tang siti ngasuh ati aku betanya kediri. Sekumbang nuan ke udah pulai baru kitu, tang enda kala sekali pen nuan nyenguk temawai lama nuan suba. Nama kebuah neh? Udin semina nyintak seput dalam-dalam ninga tetiap leka jaku ti pansut ari mulut Tuan Ryan. Semua leka jaku Tuan Ryan nya sempama orang ke masang pukat ba dalam ai. Enti enda landik nyeliah, sigi tesangkut lalu ngemediska diri empu. Minta ampun ngagai nuan tuan. Tak lain endar munyi jaku nuan nya. Tang, enti nuan ka nemu, nyamai ga aku madah. Nadai sesapa ti nganti penatai aku. Nya kebuah aku enda agi nyenguk temawai lama ku suba. Tambah mega, aku nadai sesapa ba dunya injau tu. Semina idup sebatang kara. Nya kebuah nyamai agi aku ngentap pendiau diri ba ladang tu. Ba ditu aku bisi pengawa tetap kena aku beridup kediri. Pia ku Udin nyaut semua tanya Tuan Ryan nya tadi. Ninga saut Udin, Ryan mina ketawa aja tang meh enda lama. Udah nya gaya mua iya pulai bebalik baka selama. Siti ngasuh ati aku tetanya. Sekumbang nuan datai ditu, mayuh amat macham utai nya. Nuan empu nemu nama reti jaku aku. Chara Ryan nanya Udin baka polis benung nasat orang ke salah. Bemain ngena penyikar runding melit pangan diri. Sekali agi aku minta ampun Tuan Ryan. Enda aku nemu reti utai ko nuan nya. Enti ulih, manah agi nuan beterus terang. Ngambi kena panjai cherita, pia ko Udin udah berasai enda lantang ati. Anang-anang Ryan tu nuduh aku bisi besangkut paut enggau kes bunuh ke nyadi empai lama. Udin, kisah 20 taun ke suba, aku pechaya nuan tentu ingat. Ingat ke siku nembiak benama Liman, ku Ryan lalu angkat nuju mua empelua. Sambil nya, asap insap dikesuhka ari mulut. Ba dalam ati iya ngarapka bulih saut ti dikinginka iya ari mulut Udin empu. Liman, tekala nya aya semua liman ayan ba mata Udin. Sedok asai ba kandang dada lebuh aya semua liman asai ke tuchum ngagai iya. Nama kebuah Ryan betanya ke utai ti udah nyadi 20 taun ti udah? Titik-titik ujan udah belabuh ningang atap sebarang maya ujan bangat deka nyadi. Kesuh ribut ti chelap ba luar bilik masuk ari selepek dinding berasai ke diasai ke Udin enggau Alex. Seduai iya sama enda bebunyi sepengudah Udin nusi nama kebuah Ryan mai iya betemu ba opis maya siang hari tadi. Udin, dek enda ngasaika utai ti nyelai? Pia ku tanya Alex lebuh meda Udin lama enda bemunyi. Alex lalu tuchum malik ngagai mua Udin. Ti nyema Udin enda nusi kebuah iya betemu enggau Tuan Ryan maya hari siang hari tadi pen Alex nu ulih nemu. Semua utai ti ba runding Udin endang ulih ditemu Alex. Nama reti utai ko dek nya Lex? Nya baka Tuan Ryan ga dek tu nanya aku, pia ko Udin nyaut semadi. Jauh ba dalam ati iya, enti ulih. Asai ke enggai berandau enggau sebarang eh asai ke enggai berandau ke sebarang utai enggau Alex. Meda Udin baka orang ke bingung, dia Alex diau diri enda lama. Seraya iya meri awak kena Udin ngelantangka ati diri empu. Ba senentang sekeda pekara bisi utai ti enda tau digaga berumban. Udin, aku bisi utai ka dipadah ngagai dek. Nya pen enti deka nemu. Mestikah aku tu ka muka rahsia ti dipelalaika aku ngelama tu? Diatu minat tinggal Tuan Paul, Jali enggau Ryan. Tang Ryan meseti siko nya nerima nasib baka orang bukai, Ryan nyangka ulih nyadi penanggul ba aku. Kira ke udah datai ba penyangkai kitai lemai tu. Dilengka ka aku naka tu dulu jerita kitai bala peninga. Betemu baru kitai ba tusun ti ka datai. Sebedau aku mupuk ngelengka ke kita, barang sapa kita ke bedau subscribe channel tu, kita tau nekan butang subscribe pia mega butang like, share sereta komen. Enti kita nangi kediri tinggal jerita ari ruai tu, tau mega nekan mutang tanda luching ngambika kita nemu bisi jerita baru pansut ari ruai tu. Terima kasih mega ngagai kita ti enda putus-putus meri sukung ngagai Ruai Kumang Channel ari pun nyentuk ke diatu. Anang irau kita wai madik laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya seagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Ti leka jaku aku bisi enda engkeman didinga minta ampun ku wai madik laban penemu aku agi keruk baka paku selur rebung baka purang merekah ujung. Betemu baru kitai ba video ti kai datai. Nya aja ari aku, ari Ruai Kumang Channel. Selamat malam. Bye bye.